Pulang lang kadip. Dadakan. Pulang lang ha. Pulang lang ha. Wan. Tawagin mo. Balik suwang sa tubang kaya. Hemipi Kaviterang Pilapen Kajorterang Piatumapan Serving Society Pen Masap So Kirap Kipajardam. Diporong sa piadong Bierla Parchet Dhansari Constituency Kiparlu Hidisa Jer Solomon Rong Pierong Amikar Kalitang Kang Burata Ruachor Kaviterang Pilapen Kalitang Longkiti Sochor Kajorterang Piatum Padoni Kidukisung Tektik Alam Chinisi Alang Litumapan NGO Mati Serving Society of Karbiang Long Klempang Angbong Jongjong Sikap Haresi Hinyatangka Chirungsi Masapso Kirap Kapajordama Birta Nilituma Pirangki Babusing Kramsapen News Fasa sa Hemalong Birta ng Palik. Lason si Karbia Khayangpong Kiduki Sungatum Aphan Anpen Inghon Ponangji Raponangji Pu Atipi en Ponsi Piniteri Poni Pai Inkorap Pliarni Serving Society of Karbiang Longamai Pu Jit Kramsa Chunbang Long Sudarengti Lapen Alang Lirisang Hotum Pen Hidisa Jiralong Hemipi Kiduki Sung Tektik Hemhum Kachubochedun Kabiterang Pilapen Kajorterang Pia Hem An Humridamsi Chinki Chathandam Bangso Hot Alang Litumapan Arni Sinini Kichojia Parman Sang Han an kachutuna pholi bucket peacock haihui asap sap kirap pajartakan. Bangso kirap kapajorda mahut aluhia manpen abarim District Press Club of Karbiang Long Kongchun Bang Daniel Bilapen Digital Media Union of Karbiang Long Kongchun Bang Rangsina Tisotum Chetong Serving Dingsi Society RD Pidu. Serving Society of Karbiang Long President Secretary Lapen Kera Petoma Samaya Kero Piparpiglo Athime alang tum Risomarang sila Lapen akta pati uwi kimia tumang sila sistem alang letum kimatha kemipen mata alang tum mithang khayang bong mate tumah society long kadure de tumah sistem raponi mai honboni bu matha se alang letum mithang long do gali sistem alang tum chirung chirek pen kadu kawe lason pangrumsi utot kirap di pidam alang tum misena kamsi kemlo lasolo alang tum long kaike same Munit lapen arnam stme hirjume pirunpo lapen alang tum laso society prang so lan se kin kam store tek jipan arnam lapen munit pen stme hirjume longpon popusi nilihin bestame akolang tupana hirjume pitilo lapen so se alang tupana kero piro pini dak hidi sajira long alang tum wang pen donian kawe terang pi alang ta hemipi lo lapen so si kajor terang pi alang ta hemipi lo alang tum phan alang tum sang lapen chutun chudanga phule balting apen pikok hai huis taki pipon thek postame alang tumana keru paper piklo lapen alang tum achithi par alang tuma society la society achithi pading nang to hirjume hangsi nilidam tekton koklo thank you Nilitum Dhansari Constituency Angkang Hidisa Jer Arong along Doni ahem hemipi hemlo alang litum ke kawitirang pi lapen kajorterang pi alang litum dugdet boydet pu birta long si nilitum serving Society of Karbiang Long pu isi NGO ason le stamin on manitum officially ke register telang stamin tum isi NGO jerpo pen lapu nitum kadok kawe pherangke angbong lata klem rapet dam rapet tumang bong pen cirung cerek si han sang holi lapen pekok ipakwet tami alang litum bang hini phan nitum kirapa jer kanglo lapen nitum bangso society mate serving of Society of Karbiang Long pu society benilitum non kewang jil lang stame lason kiduk det ke boydet tumhan kerap ponji phanitum cing wai ponlo lapen lanso serap lang pini bahini rablo porte moi prangke bang plipan rapon po lason dak thak se bang plipen mo ke bang trok po se pabat pon bom po lapen nitum inter Karbiang Long east west tamila so kipang dang ponji phanitum non bor bi phanse matha ponlo lapen laso along kadok kawe ke the kiding arat lapen karbi arat do antami nang ke cerap nang citu dun pendang lok hirjumi nang ki pidun pendang lok la anso se nitum ki klem kita malong nang hirjumi nang pidun po posin nitum pen ning thepon lo
Mane mitang long ri pen mitang khai ban jong si chirap nangji lo tang ti bang pan jong pon nang de mitang thur phut ban si la so sai bang pan ching pon nangji puni tum jir pong bong pen tum ching room si la so asani tum deng pon lo la bang ki mane ki duk bok atum phan made ne de kisung ki boy de atum phan jong si tum arjulong la pen thek pon long lo long te ni tum kirap ham ji phan king kam chi jor pang cheng pon tang lo la bang ki ni tum chet kali lo karbiarat ke tu an mane karbiarat ki boy long tu an stamini tum so kirap dam ji mate un an pen ki ni tum chirung chirek pen so sai ke deng pon ji phan kus ni tum jirput am chelang sil Serving Society of Karbi Anglong puni tum so baki am hang pathek pon lo la so mahang pathek pon dat pen ni tum pini bang lamang so sai ke kam ke jor ke cheng si lo la sila so long ke cherak pe tu ni tum chot kali lo karbiarat du an karbiarat long ke du an tumi la so sai ke pang tang pon ji mati mi thang a khai ki sung ke boy long ke charjab dun thek jir bang ke jor rap pedona klem rap pedona la sinon la son thak sila dak la hidi sajir long sami ipi tum arta jum pik mat arta du pik lo puni tum arjulong alang tum sung boy dat lo la salang tum phan arjulong sini tum avadet tu wai fin sang han la pen piko e pak sami tum pajir kon kang lo la bang kini tum pini la bang ni tum ka prek pani tum kirap hang hepin la bang ni tum jirpu an ching room si mane pharo hini pula ching room si la so asai tum deng pon lo la sikibang silang alis dal son asai tum ke deng pon ji phani tum bor easy la so sai ke deng pon long sami adu ka du ka bi arat sami claim rap pedonang la pen cerap pedonang la pen anu se aprang ke ponji phani tu body pon rap pedonang dong ba aja dong bola nih la pui pi bang rong sai tu Ang te lang. mala penangan arta dulu sarpi jadi stay si tinsu mimi son itu arjulong lo si itu lah tu pun dengan di tundung jadi masa tu kan sama rap di kan body dah si duit et boy itu memang sang ini net memang barking atau saya sini jadi ni tu lah pun tundung jadi mana poisa per sini tundung jadi nanti pada tu kan kon tinsu son arjulong jadi satu berapa tu kain yang lebih. no dalam menu kala kata pun itu Hai, isu di polong. Isra isu itu akan diisi itu lah. Mana? Jumpuan jelang sini ini itu. Mana sekali ini jurung ko mana isu di polong itu an tidak berpati damji. Itu mesti orang imang dulu hadi. So imang kan seperti itu seperti itu cengsi lo mana? Tidak jumpuan yang jelang. Sinon nanti pandai aku kita kata isu di polong itu seperti sabun bomji. Sinon Kajor terang pi. Terang pi. Ko antong do pun ni li sini ne dal bo. Ne data. Reng me phun po. Reng me ke de. Reng me phun. Na pulu yo. Pini alang le tum le pusan nang le phan asap sabe sami nang le phan nang kera pa puthak nang le ko pa ninga rong lo ne. Ninga rong pik lo po. Par ke nang pudun thek thedar lo ni ta. Ninga rong pik lo. Nang li tum bang lo ajat long ke ninga rong lo pulu po Nang li han bang ko an bang do ni. li hem ke usum jo hala ru sumar nu hala ko yang nu ni lian chol la an kya ve lo po thi er lo an ke non na chor ke do dang ke thom do lang chor ke do la an kya chor ro er lo an ke non na chor ka ve ga hala an chol an ke hala ru sumar nu an ke la ni li an chol lo bang thom be lo po hem ke An kiri ke la ri somar bang. oh ra ru sumar lo la ko yang lo pe thak po la pe thak po la so a pin ni cho yor po ajat po la su la sang pin ni cho nam lo po ke ni li ke rin the da lo po ni li ke ke ko pu lo yor ke jo lo pu lo po pa